Nyob zoo tag nrho rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ntawm no kuv yog Tsub Muas, kuv tuaj rau ntawm Moob Hlub Moob. Es twb yog hais tias hnub no Moob Hlub Moob ho pab tau ob peb nab txhuv coj los rau cov niam tub ntsuag uas tus txiv tau khiav li rau lub xyoo no tsis rov los ntawd lawm na yom. Ces hnub no Moob Hlub Moob ho pab tau ob peb nab txhuv ces kuv ho xa mus rau cov niam tub ntawd. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nrog kuv peb ua ke mus na yom. Yog li ntawd tsam no ces peb ho xa cov txhuv no tuaj mus rau tus niam tij uas tus txiv tau khiav tshuav cov peb tug me nyuam no nyob ntawd na yom. Tsam no ces peb ho xa txhuv no tuaj mus rau nws na. Ib yam li hais os, peb yuav los tsis yog li 12 nab na, ces peb muab xya nab rau tus niam tais uas mus tsis tau kev lawm, ces peb ho nqa tsib nab mus rau nrad na. Lub tsev nej pom tag los ntawm no ces yog lub tsev uas muaj ib tug txiv yawg nws nyuam qhuav xiam tau, qhuav coj mus zais tag tau li ob hnub rau hnub no na. Hnub no ces yog hnub zais tag ntawd, hnub no ces yog hnub thib ob na, los yog hmo ces yog hmo thib peb. Ces ib yam li tham hnub peb nqa xya nab mus rau tus niam tais nrad lawm ces peb ho nqa tsib nab no mus rau pab niam tub ntawd. Cov phooj ywg nej sawv daws ho nrog peb soj qab mus saib na. Kev nyob rau pem no yog phem kawg nkaus na, kev tsheb los me me thiab. Thaum kev nce mus pem lawv lub tsev mas kev yeej me tshaj na. No na, nyob rau peb sab Nyab Laj no ces cov me tub me nyuam ces yeej nyob zoo no na. Neb ua tsi? Tij Vaj Pov puas nyob tsev lawm? Tes, nej tsis mus nram lawv nej tsis paub los? Ua li, nej lub tsev nyob twg? Nej lub tsev nyob twg? Nyob pem no. Li, yog tus me ntxhais ntawd txaj muag luaj li. Ua tsi na koj? Ua si, koj txaj muag koj khiav na koj yog? Ua cas txaj muag? Tawm los pem no thiab. Tawm los pem no thiab. Tawm los pem no saib koj na. Koj yog leej twg tus me ntxhais? Ua no peb cov me nyuam Hmoob nyob rau pem toj siab no ces yeej tuaj si los lom zem kawg nkaus zoo yam no na yom. Yog ntawd ces peb ho mus na, ho rov qab mus, peb ho rov qab mus rau nram tus tij no seb nws puas nyob tsev na. Tsam ces tag kis no kuv kom tus phooj ywg pab kuv xa peb nab ua ntej tuaj no mas yom. Ces muaj ib tug phooj ywg nws ho pab kuv xa peb nab ua ntej tuaj lawm. Ces kuv los tsis tau xyeej sij hawm thiab, kuv thiaj tias kuv mam li tuaj qab zog no ces kuv los tsis tau tus niam tij ntawd tus xov tooj thiab na ces tsam no kuv mam tuaj, kuv tsis tau tsheb na yom, kuv tsis tau tsheb, tag kis no kuv tsis tau tsheb ces lawv ho tsav tsheb tag na, ces kuv tsis tau tsheb ces kuv thiaj tsav kiag lub khaub hlab ntawm no es txhuv tuaj rau nram no. Ces kuv tsis paub tias xyov nws puas nyob tsev thiab na, ces peb rau rau siab mus seb nws puas nyob tsev li cas lawm ne yom. Tsam nws ho tsis nyob tsev thiab ces ho muab tsis tau txhuv tej rau nws thiab. Vim tias peb Hmoob Nyab Laj nyob rau ntawm no ces qhov tseem ceeb tshaj ces yog txhuv noj na, ho li kev khwv nyiaj los yog noj haus ua no ces puav leej yog ua liaj ua teb nkaus xwb na. Tiam sis mas nyob rau ntawm no no ces peb nyob rau pem toj siab ces tsis muaj liaj na yom, tsuas yog ua teb nkaus xwb na. Kev phem tiag na, kev me me thiab ces pob pob zeb ces tsis tau kiag li na. peb nab ntej tuaj rau ntawm no na. Puas tag no ces tus phooj ywg xa tau peb nab tuaj rau ntawm no lawm. Ho nyob tsev niam tij. Yog no na, peb ho tos ib pliag rau kuv mam coj nej nrog cov rau cov phooj ywg ntawm no sib tham na. Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ntawm no kuv yog Tswb Muas, kuv tuaj rau ntawm Moob Hlub Moob tuaj. Ces twb yog hais tias hnub no Moob Hlub Moob ho xa tau ob peb nab txhuv thiab ob kab mij ntawm no tuaj rau tus niam tij los yog hais tias tuaj rau cov me nyuam ntawm no, ces hnub no kuv Tswb Muas kuv ho pab xa cov txhuv thiab ob kab mij ntawm no tuaj rau tus niam tij lawm na yom. Ces ib yam peb twb tau tham tham los dua lawm os. Tus niam tij ntawm no ces twb yog hais tias nws tus txiv los kuj ploj tau rau lub xyoo no lawm, ces nws ho tau tu cov me nyuam ntawm no muaj li rau lub xyoo rau, ces kuj txom nyem kawg nkaus thiab. Tus me tub yau ntawm no los nws kuj mus tsis tshua tau kev thiab no mas yom, ces kuj ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus thiab. Ces hnub no Moob Hlub Moob thiaj li pab tau ob peb nab txhuv thiab ob kab mij ntawm no. Peb ho nrog tus niam tij ntawm no tham. Niam tij, ib yam li hais koj puas muaj ib lo lus hais li cas rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua? Ib yam nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws, nej ho pom tau hais tias peb cov niam tub no txom txom nyem, nej ho peb xom peb ho muab los ob peb nab txhuv hab ob kab mij no rau peb los kuv ho ua cov niam cov txiv sawv daws tsaug ces kuv txom txom nyem, nej ho pub tau kuv los kuv nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig, kuv tsis hnov qab cov niam cov txiv nej sawv daws, kuv yuav ua nej sawv daws tsaug. Yog li ntawd no ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no ces kuv ho xa tus niam tij ntawm no cov txhuv los yog hais tias li mij no tuaj txog rau nws lawm ces peb ho los sib ntsib nej li no xwb. Yog hais tias nej leej twg ho muaj lub siab ho xav pab txhawb nqa tus niam tij ntawm no no los nej ho hu xov tooj rau Moob Hlub Moob los yog nej ho sau ntawv tuaj rau Moob Hlub Moob es Moob Hlub Moob mam li teb rau nej os. Es ua tsaug ntau ntau os.